Hello, i dam tek hiam aw guai? Inah, Pasian inah tuni hun pha ang pia manah lungdam hang. Inah den inah mai-ah makai zahtak Zomi le Zogam makai Sia Pau inah thumanpha tampi tak hong hawmsawn ahih manah lungdam inah angtang mahmah hang. Bek tham lo inah tuni pen nakpi tak inah Topa tungah lungdam thu ka ko masa hi. Inah hih bang inah hun manpha hong pia i biak Pasian inah minthanna ngah masa ta hen. Tua bek tham lo inah, Zomi makai hizah, maw taw, Zomi makai hizah inah gam le nam a ding inah Mikangte pau kawmpang le legendary leaders a kici thei phial ding, pioneers zong a kici thei ding, i makaipi teng tawh screen khat sungah live omkhawm thei ka hih manah nakpi inah angtang ing. Hih bang inah ka omkhop theihna pen Pasian hang bek mah hi a, inah Zomite mailamah i maban limci mahmah ahihna a thak inah ka phawk hi. Bang hang hiam cih leh i makaite tawh i kum khawng i kituat ciang inah i kum pen tampi tak kikhai a, i theihna, i experience zong tampi tak kikhai hi mah ta se leh gam le nam makaihnate ah amau ulian khangamte bek inah kong sem nung ci lo inah khangthak khangnote tampi tak Gen Z te a kipan inah pattah inah lam makaih inah, gam le nam, Zomi le Zogam a ding inah, generation tuamtuam ci ni maw, generation khat bek hi lo inah, a naupangte bek hi lo, a khangamte bek hi lo inah khang a tuamtuam kigawm khawm inah sem khawm ahih pen Lai Siangtho tawh zong kituak inah Pasian kalsuanna zong, a kalsuan zia zong hi cih tua a thak inah ka phawk hi. Inah tu laitak inah hih video sungah mu dih hiang. Hih dialkhai, en dialkhai ciang inah a lan zong ci khawm hang inah, hih ka muh ciang inah zahtakna ka pia a, ithuai ka sa a, pahtakhuai ka sa hi. Bang hang hiam cih leh hih i dialkhai zat pen kum 30 val bang, maw taw, inah a survive cih ciang hi lo inah a thrive, maw taw, not just survive but thriving. Inah hih a survive ciang hi lo inah, mapai daupai inah kip tektek ahihna pen a thak inah hong phawksak hi. Inah hih i dialkhai Zomi bup, mate, Zogam le Zomi bup hi dialkhai i muhte pen ka muhte ka lungsim sungah bang suak hiam cih leh, inah hih singlamteh a masa inah hong musak hi. Inah singlamteh i cih pen Jesu inah nang le kei a ding inah hong sihna singlamteh hi a, hih a san khala inah ahih leh bang hong musak hiam, ka lungsim sungah bang hong lawng hiam cih leh Jesu sisan, maw taw, a san khala inah singlamteh tungah a si tawh hong tatkhiatna, a nuntakna hang inah nuntakna, nuntak tawntungna a ngah thei ding a umte inah nang le kei inah Johan a lian 3:16na sungah a gen mah bang inah hih a green khala ahi tawntung nuntakna, nuntakna, mate, in everlasting life, tawntung nuntakna hong laksak ahi, hih a eng hong musak a, inah a yellow khala, a yellow ahih kei leh hih a gold khala i et ciang inah, tua Jesu inah singlamteh tungah hong tatkhiatna hang inah i upna tungtawn inah vantungah tawntung nuntakna ngah bek tham lo inah amah tawh mangkhawm a, kham innpi sungah, maw taw, inah suai innpi sung i cih zong kham innpi sungah a mangkhawm dingte hi hang cih tua a thak inah, hih i Zogam lan, i Zogam dialkhai ka muh sim inah Pasian thu tua ka lungsim sungah hong kilok den ahih man inah angtanhuai ka sa a, pahtakhuai ka sa a, zahtakhuai ka sa a, zong thupi ka sa hi. In tua ahih man inah hih lan i dialkhai pen Pasian kha lam tawh ci ni maw, Pasian thu sungah en leng pen, a tung le a nuai zong hong gawmkhawm hi a, singlamteh i cih pen. Tua ciang ah vertical le horizontal, mate, a phei lam zong midangte tawh kizop theih nading, kipawlna tuamtuamte tawh i kizop theih nading, minam dangte tawh i kizop theih nading inah Zomi khat le khat i kizop theih nading tua hong laksak a, a plus, mate, a pound le khana inah hong gawmkhawm inah, tua ciang a tung le a nuai zong hong lakna tungtawn inah Pasian le ei i kizopna a man gige det ding a kitangsapna tua zong hong phawksak hi. Tua ahih manah kha lamah ahih kei leh Pasian thu lam pan i et ciang inah hih i Zogam dialkhai pen tapidaw khat, piangthak khat hi. Pasian a upna ahih kei leh mawh nei mi khat inah vantung gam a tun nading dong, tomkim tak inah hih kha la inah hong gen hi. Inah singlamteh khuam, singlamteh sign, symbol hang inah Jesu sisan a san tawh hong tatkhiatna hangin ah tawntung nuntakna, nuntakna tawntung hong lak ahi a eng khal a green hong lak a, in ah vantungah amah tawh i mankhop nadingin ah gold, in ah hih a yellow maw taw, in ah tua hong lak hi. Tua ahih manin ah hih pen thupi mahmah in ah, zahtak huai in ah hoihtakin ah kepbawl in ah pahtawi den dih hiang cih tua pen a thakin ah hong phawksak hi. In ah a leitung thu lam pan ah en leng zong pen hih i dialkhai pen kum 30 val survive bek tham lo in ah thrive in ah, kipto tektek in ah vang nei tektek bek tham lo in ah hih bangzah takin ah thupi hiam cih leh gam tuamtuamte pawlkhat pen gentehna Australia khawng ahi zong gam pawlkhatte ci ni. In ah lan a kibawl ciang, flag a kibawl ciangin ah a designer-te competition khawng kibawlsak in ah design kibawl in ah kisuai ziau hi. In ah tua ciang a zo pente tua a kizang cih khawng maw taw, leitung flag tampite i et ciangin ah a tuamtuam pawlkhatte pen parliament ah hoih ei ci a kipsak cih khawng. Ahih kei leh khat in idea, makai khat in ah sem in cih bangin ah a tuamtuam honpi ang hi. Ahi zongin ah hih i Zogam dialkhai, Zogam lan i cih pen i Zomite, Zomi bup adingin ah i zat ahi hi. Hih i Zogam dialkhai, i Zomite hih lan pen ahih leh nuntakna tampi tak tawh a kilei hi. In ah Zogam galkapte nuntakna tampi tawh a kilei ahih manin ah hih pen nuntakna khat bek zong pen manpha mahmah khin ahih manin ah hih Zogam galkap, Zogam salpha tampite nuntakna tawh a kilei a manpha hih lan, hih dialkhai pen thupi mahmah ahih manin ah, leitung ci le sa ngaihsutna pan zong pen manpha in ah zahtak huai in ah pahtak huai a kepbit huai hi cih tua pen a thakin ah i phawk ding Zomi mimal khempeuh in ah tua a thakin ah kitheisak nuam, kihawmsawn nuam hi hang. In ah bek tham lo in ah, Zomite hong gawmkhawm pen i Zolate sungah pen i lasiamte na hi zongin ah sak le khang kikhen kei ni, sim le mal kikhen kei ni, vaigam le Zogam ci-in ah kikhen kei ni ci-in ah la tawh maw taw, i lasam, i la a siamte na hi zong, la phuah a siamte na hi zongin ah, kigawmkhop nading, mun le mual tawh kideidan loh nading maw taw. In ah Zomi khempeuh sisan khat, sisan khat bek hi lo, sisan nam nih suak ve maw. Jesu sisan le hih Zomi sisan in ah hong gawmkhop ahi, sim le mal, ahih kei leh sak le khang, ahih kei leh India le Kawlgam a diakdiak in ah hong gawmkhawm pen hih i Zogam dial, i Zogam lan, i dialkhai hi. Bang hang hiam cih leh i mun le mual dungzui in ah i puante, i traditional, Zomi traditional color, attire ahi zong, a texture ahi zong maw taw, a color lian bang gen kibang khin lo kha ding hi. Tu hun teh design tuamtuam om toto lai ahih manin ah, India lam zaw deuh a om i Zomite hi a color a tuam khat hong hi kha ding a, in ah Kawlgam lamte a tuam zaw deuh zong hi thei kha mai ding hi. Ahi zongin ah tua ei i ngeina puan a kibang kei phial zongin ah a kibang tawntung thei den le hong gawmkhawm gige pen nam khatna Jesu sisan maw taw, Pasian deih nai ngah mah bangin ah kha lamah Pasian hi a, a nihna ah pen hih Zogam dialkhai in ah sak le khang, sim le mal in ah Zogam le, vaigam le Kawlgam hong deidan lo hong gawmkhawm ahih manin ah hih pen a tawntung in ah mun khempeuh a kizat ding a kilawm hi cih tua ken zong a thakin ah hong gen nuam lai ing. A tawpna hih a lan tawh kisai a tawpna ci ni maw. In ah a tawpna pen, hih America bangah pen lan i cih khawng, flag i cih pen biakinn khempeuh ah kizang hi. American lan kizang. Tua ciang ah biakinn suak kizat ciang ah American lan, American flag pen kikoih in ah pulpit gei ah a langkhat ah, a langkhat ah pen singlamteh, tapidaw ten ahih kei leh pawlpi flag cih bangin ah a nih a kikoih den hi. Tua pen hih gam khangtonate i zatzia hi. Pawlkhatte in ah hih Zogam dialkhai pen biakinn na tawmah tua dan ah a kizang, gam dialkhai, minam dialkhaite a kizang hi napi in ah hiang pawlkhatte in ah zat ding kilawm a sa lo, ahih kei leh tua dan a gam khangtote in ah a zang ahih lam a thei kha lo pawlkhatte in ah hih dial pen, bangci dia, a thupit zia tel kha lo, phawk kha lo in ah, hong piang ziau maimai maw taw sa thei hi. Tua ahih manin ah a thakin ah i kiphawksakna hi ta hen. Hih in ah kha lam bek hi lo, taksa lam hong pen Zomi, Zogam salpha nuntakna tampi, luang tampite in ah sisan a so velvel, gam le nam itna dingin ah a so velvel sisan tampite, mihing nuntakna tampite maw taw, Pasian humopsa, Pasian hi mel le lim tawh, lim le mel tawh a kibawl Zomi salpha tampite nuntakna tawh a kilei, a kikhek lan dialkhai ahih manin ah zahtak in ah, pahtak in ah, hoihtakin ah khemcing den ding hi hang cih tua hanthotna hong nei nuam masa ing. In ah bang hang hiam cih leh ken hih pen ka lungsim sung om lua mahmah ahih manin ah hong gen hi a, hih hun manpha khat maw taw. In ah tua hong hawmsawn, a bonus la hong hawmsawn hi mai ing. In ah nong theihsiam ding un ah hong lamen ing. In tua ciangin ah thu ka gen leh ken Lai Siangtho sim lo in ah lungkim ngei lo ing, bang koikoi ka gen zongin ah. Ina Kawlte lakah i phial zaw Lai Siangtho sim ing. Tua cianginah Lai Siangtho pen tuni nih hong sim ding. A patna khat hong sim ding, a nunung a khat hong sim ding. Tua a masa pen bang sim ding ka hiam cih leh Paunak a lian 16. Paunak a lian 16 a neu 3na sungah pen na geelnate khempeuh Topa ap in, tua hileh na geelna banginah tangtung ding hi. Sim kik ni, Paunak a lian 16 a neu 3, na geelna khempeuh Topa ap in, tua hileh na geelna khempeuh tangtung ding hi. Ina commit to the Lord whatever you do and He will establish your plans. Mate, nang i na plan khempeuh, nang i na geelna khempeuh amanah hong bulkipsak ding hi ci mawk hi. Amen. Ina hih tu ina tunia i vaihawm pen, ahih kei leh tunia i apna pen website cih hi. Ahi zongin hih website sung den ciang gen to lehang ah, tua sa a tangzai zaw zong pawlkhat hong om kha ding hi. In ahi zongin ah hih a neu cik tawh kibang, pawlkhat ten kibang hi mah ta se leh, neu in lian ta leh Pasian kiangah i ap ding a thupi hi. Ina deninah thungetna Pastor Reverend tenah, Pasian sathau nil sia tenah, ahi zonginah i makaipi tenah apna hong neihsak inah, honna hong neihsak hi. Hih pen Pasian deihna le zia le tong tawh kituak hi. Na geelna khempeuh Topa ap in, tua hileh na geelna banginah a tangtung ding a cih mah banginah hih i geelnate, i lunggulhna khempeuh pen Pasian kiangah ap khinta ahih manin i mabante pen Pasian in hong gualzawhpih ding hi ci-inah, hih Pasian kammal tawh hopsawnna hong nei nuam ing. Ina kei bel thu gen leng nuam a sa nam ka hih maninah gengen leng pen sawt pen hi a kicite a sang nuam a sawt zaw a gen thei ka hih maninah nuam sa tektek, sawt tektek thei ka hih maninah, tun bel tuni pen sermon maw taw. Ina preaching dan hong hi lo ding. Kei ka gen nop pen tua pen introduction hi zaw inah ka gen nop taktak pen tua tawh a kilehbulh mahmah IT lam, ahih kei leh AI lam hong suak bilbel zaw ahih maninah tua a nihna ah ci ding maw, kei section a nihna ah a zom to ni. En tua hi leh, a thu inah gen ding leng gen ding tampi tak om ahih maninah, a thu inah kong gen nawn kei ding a, tampi zong gen khin ahih maninah a lim tawh hong lak ding hing. Ina a lim tawh lak ni inla, tua munah bang en ding hiam cih leh a masa inah, hih takah screen ah mu thei ding hiang. I muhte pen ZPCC website maw, ZPCC website hi, zpcc.net ci ni maw. Ina hih website hi inah, a mu khin zong tampi om kha ding hiang. Ina website ah browser pai inah zpcc.net ci lehang ah hih website hong a kimu hi inah. Hih website pen tuni a kipan inah a hong a kipta suak hiang, Pasian tungah a ki-ap khin, makaite inah honna hong bawlsak khin uh hi. In hi inah, hih pen update a kibawl toto ding hi a, a kihong pan ahih maninah maw taw naungek dan khat mah bangin a kicing nai het lo ding hi. In tua ahih maninah, tampi tak i behlap ding hi website tungtawn inah, a kitangsam tampi tak om lai ding, om lai ding hi lo zaw inah a kipanpan ding hi zaw ahih maninah tua hih i website a picin zawk theih nadinginah, mipite le makai kikal, makai khat le khat kikal ahi zonginah, gam sung gam pua cih bang ahi zonginah, gam lai ahi zong ci ni maw. Ina gamlak zong om ahih teh. Ina, i omna peuhpeuh ah kituzak theih nadinah tuhun pen information technology ciang hi lo inah AI hun hi ta ahih maninah hih website pen om loh phamawh hi. Tua ahih maninah tua a hong i hi a, hih tungtawn inah hih sungah i suahsak nopte thu le late ahi zonginah tua cianginah, Zomite aninah phattuamna hong pia thei ding thu le late, khantoh nading thute a kipaninah thu manpha tampi tak ahi zong, tua ciang online shopping ci mai ni maw, online paninah, van lei theihna, van i cihte Zomi tawh kisai vante ci mai ni. Inah vaikhak theihna, Zomi ngeina, Zomi culture, mata cultural item ahi zonginah traditional tawh kisai vante ahi zonginah online pan zong lei theih nading cih banginah hih daninah shop, van lei theihna maw. In tua pen zong a bawl ding hiang ci ni. In a nei hiang. In a puahto lai hiang. Tua cianginah, hih sungah thu le la suahsak dingin a kilawm i sakte, na sakte uh zong, article ahi zong, thului ahi zong inah mipite in phattuamna om dingte zong kikhak thei hi. Tua pen editorial board te inah, media lam makaite, information le media department te inah vaisaina hong nei ding uh a, amau zong Pasian hehpihna tak tawh kicing mahmah inah mi tampi, mi hih department bekbek ah, media le information department bekbek ah pen mi 15 val bang a pha uh hi. Ina 20 kim bang a pha uh hi. Ina, pahtak huai sa ing. A taktak inah amau lawmte inah hong gen le kilawm zaw, kei sang a thei zaw, a siam zaw, a pil zaw vive hi mah ta se leh, nang bangbang hi leh hong gensak mai in cihna, hong cialna tungtawnah kei hong kitangzangsak ka hi hi. Inah theih tampi om ta kei leh. In tua hi in ah hih website tungtawn panin ah thu le la tuamtuam, kizopna tuamtuamte nei dih hiang. In tua hi manin article pawlkhat zong bel om khin in ah mailam ah zom toto lai dih hiang. In tua ci zaw deuh leh tua ci in hoih zaw ding hi, puah zaw ding ci zongin mataw function features a tuamtuam in ah technology lam tawh i sai tua hi leh hoih ding ci in ah deih, suggestion mate, advice ahi zong, suggestion ahi zong pen tua ci zaw deuh un, ahi kei tua ci zaw, tua ci kei un ci ahi zongin ah za a za ki welcome den hi cih kiza hi maw. In ah Media le Information Department lamte in ah mipi khempeuh Zomite in ah suak taktak in ah a lungsim ngaihsutnate pen puak thei ding, gen thei ding, hawmsawn thei ding, tua pen Information le Media Department te gelna le tupna le ngimna ahihna pen tampi tak kimu khin a, Facebook page khawng panin ahi zongin ah tampi tak kimu khin ding hi ci-in ah lamen hang. In tua hi man makaite Topa'n thupha hong piaksak hen. In tua ciangin ah hih takah a link mailam ah bel puah toto in ah ki-update toto lai ding ahi a. Tuate a zom ah pen Zogam Charter i ci, Zogam Charter, Zogamte, Zogam a ding ah, Zogamte bang ci liang han ah. Zogam East, a hangin ah zongte zong kisei veve maw, bang hiam cih leh East le West in ah border, geographical border om in ah, tua hangin ah East, Zogam Eastern i cih mataw ZRA EC i cih tua Eastern i cih pen Zogam nisuahna lam i ci dia. In tua hi in ah tua Zogam Charter pen hih website pan a link hih takah i muh dan in ah a tung panin ah kimek thei ci ni. A hangin tua mek leng zong pai dia, ahi kei leh zong maw. In ah zogamcharter.com ci-in ah tua website zogamcharter.com ci ni maw, .com. Ei pau in ah .com ci-in ah kipai thei hi. In tua panin ah i et ciangin ah hih takah i muh mah bangin ah hih Zogam Charter pen update zong hong kibawl kha ding a sawt lo in ah tuni khit teh ci ni maw. In ah hong kibawl khin ding in ah hih website pen i muh dan hi pah mai ci ni. In ah pawlkhatte i muh dan a technical lamah ci ni. In ah a khala dang khat deuh khat i neih leh hih ni lim mek leng ah a khala dang khat hong kikhel ding ci mai ni maw, ni le kha, sun le zan ci dan pian hi in ci-in ah. In tua kimek thei, tua ciang hih pen English version om ding, Myanmar version, Burmese maw, Myanmar version om ding, tua ciangin ah Zomi version om ding maw, Zomi lai tawh a kigelh hi. In tua ciang hih takah pen mek leng ah a tungah Myanmar, Burmese version, English version maw. In tua hi in ah tua bang. Tua ciang hih tungah pen i deih dandan a bang ci dia, ki search thei ci mai ni maw, a kizong thei, baihlam taka kizong thei ziau ding. A hangin ah Zogam Charter ci-in ah kigengen in, a hangin ah a koi pan en ding ci-in i et nading zong om pha lo ahih manin ah tua pen baihlam taka i et theih nading ci-in ah tua hi dan in ah makaite in ah website hong bawl uh hi. In tua ciang hih pen baihlam tak mah in ah i zat ciangin ah a nop nading, kei ta mah kammal khat laimal khat i hop sawn nop om leh ci ni maw. In i share nop khawng om a leh pen hih mouse tawh ahi zong maw, tua gentehna in ah khatvei select le ci-in ah hih takah pop up hong suak ding hi. In ah tua pop up hong suak ciangin pen hih takah Twitter, nidang a Twitter a kici X maw, X social media ahi zong, Facebook ahi zong, LinkedIn ahi zong cih bang, a tuamtuamte maw, copy ahi zong cih bangin ah amah i URL hi, address le i quotation maw, i bawl nop teng pen tua pen hih dan in ah hong suak toto ding hi cih bangin ah mipi zat theih nading in ah a ki-quote ziau thei ding ci mai ni maw, quotation a kibawl ziau thei ding in ah makaite in hong bawl uh ahih manin ah hih pen zat nop mahmah ding hi. A laimal i theih nop a leh hih panin ah search panin ah zon ziauziau thei maw tua. Hih ni cih bangin ah i ut dandan in ah kizong thei ci ni. In tua dan hi. In ah Ajax technology pawlkhat a kizang hi in ah simple mahmah ci ni maw. In ah a khauh paipi lua hi khol lo ahi zongin ah a kizang thei ciang hi. Mailam ah a kisap om a leh mipite in ah i muhnate pulak in ah advice, suggestion pia in ah tua ci zaw deuh leh tua hoih zaw ding hi cih tua dan ngaihsutna om a leh zong hih zong pen puah toto theih lai ding hi. A website ahi zong, design ahi zong, mate features ahi zong a kitangsap leh mobile apps khawng ah zong kikoih lai ding hi cih tua kiza hi maw, kiza hi. In tua hi in ah tua ciangin ah a tawpna ci ni, kei section a tawpna lam ding ah pen tuni a presentation lakah a khial ding khat pen ahih leh, den in ah Zogam Charter om khin ta, tua ciangin ah takah research ci-in ah hih i main ZPCC website panin zong ki-en thei a, research om maw. Research i mek ciangin ah hih bang research hong pai ding hiam cih leh Zomi Research Institute maw. In ah amau hi tupna ahih leh pen preserving the past and empowering the future maw. In ah a beisa hunte, a beisa i tangthute kem cingin ah maw tua. In ah i mailam ding pen pungsak ding, in ah empower ding maw tua. In tua ci-in ah tua bulphuhna nei uh hi. Hih Zomi Research Institute ahi hi, a tupna a ngimnate le a vekin ah website sungah kician takin ah kigelh in ah mailam ah update kibawl toto ding In ah website zong pen tuni hong nuam i hih manin ci-in ah, makaite in ah, i technician te, developer te, tua ciangin ah, programmer te, tua ciangin ah designer te le front end le back end ci mai ni maw, hih technical term ah, a makai vaisaite in ah a puahpuah laitak hi. Hih pen final version hi nai lo in ah, hih pen demo dan, sample dan, preview dan a hong lah uh ahi hi. In tua hi in ah hih website, Zomi Research Institute ah pen a tupna a ngimnate le Zomite in ah thukanna, mate thukan ciatna, thu le la kan ciatna research bawl ding cih hi. In ah leitungah tu laitak pen leitung bup ah khantohna a kipat theih nading ah research bawl kul hi. Biakna ahi zongin ah, gamvai ahi zongin ah, sum le pai bawlna ahi zongin ah, business a bawl dingte khat, a bawl dingte in ah a bawl nop a le pen tua a bawl nopna mun research a bawl kul hi. Tua business bang bawl ding, gentehna bangin ah sai hong ding ahih leh koitak a hong ding, tua sung mite in ah bang kitangsam mate, demand and supply. In tua ciangin ah bangci ngah theih ding, in tua le marketing bangci bawl ding ci a kipanin ah tua pen research bawl loh phamawh hi. I Pasian nasepna zong research a kisam mah hi. Tua ciangin ah i khantoh nadingin ah, leitung khantoh zia tawh kituakin ah i khantoh nadingin research kitangsam, gam le nam a ding kitangsam sem hi. Bang hangin ah i deih bangin ah kigual zo lo hiam? Research i bawl loh phamawh. A takah overdue ci-in maw, nidang pekah i bawl ding a kitangsam, a zekai lua hi zaw ta hang maw, taikhua val zo ci ni. In ah, sawt a kisam lo khin ta hi zaw hi pen i neih nai loh hangin ah. Tua ahih manin ah Zomi Research Institute pen, tua research bawlna, education lam ahi zongin ah, cultural lam ahi zong, literature lam ahi zongin ah, language development ahi zong, i ngeina zia le tongte ahi zongin ah tua pen kem in ah zun ding a, tua ciangin ah phungvuh ding, mata phungvuh to ding, empower, phungvuh to ding, in ah kemcing ding, i ngeinate kemcing ding hi. In tua pen a thu le la a kician in hi leh hih website sungah tampi tak om hi. In ah, hih munah hih website pen, Zomi Research Institute kipawlna pen a tangzai mahmah kipawlna ahih manin ah, lailam a ukte zong, in ah research a bawl nuamte zong, mivom mikang, mi deidan om lo, in ah, biakna kideidan om lo, bangmah kideidanna om lo in ah research tawh kisai in ah, khantoh nading thu le late kancianna ahi zongin ah, puahphatna ahi zong bawlnate kinei ding, tua hih organization khat maw. In tua hi in ah a om nai lo, la a kitangsam mahmah khat, tuni in ah, a hong thei le a pan thei ta suak ahih man tua pen Pasian deihna le Pasian i timing hun khat cing ahih manin a kipan thei suak hang. In ah tua in ah, a nuai ah hih takah tools pawlkhat, online panin tool pawlkhat zong kikoih in ah, gentehna bangin research bawlte in ah, citation mate laibu a gelh ciangin ah quotation, citation bangci gelh ding. Gentehna tua citation bangah hih bang pen, hih gentehna Turabian style maw, MLA maw, APA maw ci dan a tuamtuam ci ni, lai gelhgelh tentel ni maw. In ah online maw, article maw, laibu maw, media maw, interview maw ci bang. Tuate hi leh hih takah a minte gelh lehang pen, generate ziau lehang, a lai gelh dan ding pen hih online pan ah, koici dan ding maw, cia lunghiang om lo a maw, tua hih website mah pan a kibawl ziau thei. In ah quotation, academic level hoih takin maw kibawl thei. Ahi zong hih pen a lahna bek hi lel a, lahkhawlna bek hi lel a, tampi tools, utility mate website panin ah hih research tawh kisai, khantoh nading, pilna siamna tawh kisai, curriculum development ahi zong, Zomi language development ahi zong, tua ciangin ah Zomi literature, Zomi culture ci ahi zong a tampi, a kitangsam tampi hong bawl to ding. In tuate lah cultural preservation om ding, culture, i ngeinate maw tua, i ngeinate tawh kisai sepna om ding, language development, Zomi language tawh kisai sep le bawlna om ding. Hih language development te sungah pen AI technology zong a kihel hi. Den ciangin a tawpna AI tawh kisai tawm khat gen lai ding hi hang. In ah i Zomite le AI, Zomi le AI maw. In tua, in ah tuang strategic development maw tua. In ah hih studies ko, pilsinna ci mai ni, tuamtuam bawl in ah study bawl toto ding. Tua a kitangsam. In ah, hih pen a version, hih a page pen version tampi tak kibawl in ahi zongin ah tua a hun sau ahih man a tampi kilak man lo ding suak in ah hih dan hi phot in tua ciangin ah, tua a kizong ding research a kibawl dingte lakah in ah mipi in ahi zongin ah research a Zomi tawh kisai zong, minam deidan om lo, mivom mikangte in ahi phial zong maw tua, educational institution te ahi zong, sangte a kipan ahi zong, kumpi tuamtuam, gam tuamtuam makaite in ahi zongin ah research, Zomi tawh kisai a theih nop uh a om a leh pen hih tawh hong kizom thei ding. In ah ngeina zia le tongte pen academic level a hoih thei pen in ah, mi kizawn ding a maw tua, in ah hih takah pen mi tampi kitangsam hi, hih research pen a member ahi zong, a makai ding ahi zong pen panmun pen a hi cipi a awng lai hi, a kipan tung ahih manin ah, tua ahih manin ah, research fellow cih khawng maw tua, in ah advocacy board cih khawng a kipan om ding. In tuate sungah, i etpak theih ding a tampi om lai in ah, a lai tawh hi leh pen hih proposal pen, project information pen laimai 20 mate, pages 20 val pha in ah, ahi zongin ah tua pen tuni takin ah a vekin en man lo ding in ah i hih manin ah a tom thei pen in ah a page tung mah a kigelh in ah, tua pen history and anthropology maw, history le anthropology, mite nuntak zia, Zomite hi, hiah hi an vai ah a vekin ah simsuk leng, a vekin ah a hun bei ahih manin ah, sau ahih man, a thulu bek sim ziau ni ah, Zomi history le anthropology om ding, tua ciang education and pedagogy om ding maw, tua hi an vai ah bangteng hiam ci om ding, i mother tongue, i pianpih kampau cih khawng maw, tua bilingual education effectiveness in ah kam khat sang, kammal le pau khat sang a tamzaw a paute pen amau hi a khuak hoih zaw hi, ci zong hat zaw cih bang research bawl khu, digital literacy in the rural areas in ah Zogam bangci dia khuaneute ah maw, tua Zogam khuaneute ah pen bangci dan in ah hih digital literacy in ah hih lai pilna siamna pen koici dan kizel thei ding hiam? Hih pen, hihte khawng pen curriculum development and assessment maw, teacher professional development, early childhood education in ah hihte pen bangzah taka thupi hiam cih leh, gentehna a baih pen ding khat gen lehang, a tel baih pen ding ci ni maw, mipi tel theih pen ding ah. Pen tun, kum sim in ah Zomi sungah pen bang thu za zel hiam cih leh, pa i ci dia maw, mushroom mate, pasan, pasial i ci dia maw, pa ne khial a si cih khawng, a innkuan a si om ei, unau a si om, nu ta pa ta si om ei, khat ta bang, khat le nih ta bang kisi kiaukiau den ahi maw, kum sim a pen Zogam ah. In ah hih mushroom namte, tua pen, hih pen i theih loh man hiam, ahih kei leh i neih loh man hi zaw hiam, ahih kei leh bang hang hiam maw, tua in i nuntakna pen pammaih mahmah hi. In ah pa pen mushroom i cih pen amah, bangci a wild mushroom ci in ah Mikangte in ah, amah, a mun dungzui a pen a tuamtuam, a khala tuamtuam tawh hong po e maw. Ahi zong pen pawlkhat pen nek ding a lauhuai om. In ah pasan sial nek kici ven maw, i kampau zong. In ah, a nai 1 sung, nai lang sung, ahih kei leh nai 2, nai 3 sung ci bang a, bangci le a kisi ziau thei zong om. In ah tua pen gentehna bang hih research bang hoih taka a bawl thei leng pen bangte nek huai, bangte nek lo huai, a lim tawh kilak ding, a lai tawh gelh ding in ah. Tua pen internet pen mun khempeuh a ngah lo hangin ah mun tampi kingah ta. Tua ciangah hih i Zomi, Zogam rural development, rural khuaneute ah maw, tua in Chilet data te ci ni, Chilet data phunphiu hi, tuate ah pen hih dan in ah information kipia thei lehang in ah i nuntakna a si pen kiamtuam ding cihte pawl khawng. Tua ciang gentehna bangin ah, etsakna in ci ni, a gentehna hi ken a taktak hi in, etsakna bangah pen hih America, US gam sungah pen nung in ah Zomi Innkuan USA in ah kumcin khawmpi bawl in ah tua takah, report pen, genvai ci in ah, Zomi genvai ci in ah kinei in ah, tua genvai sungah pen, mimal maw, 20,000 kim kipha cio in ah US gam sungah. In tuate lakah pen kum 2 sungin ah a si, Zomi kisi mahmah, tampi tak kisi ci ni maw. In tua tampi tak a kisi, a site pen, a kumte a et ciangah pen average tawh mate, in a tam a vek a naungek a si om, a lai a si om, a teek a zong a si om. Ahi hang a tamzaw pen a huampi in et uh ciang pen a si pen, i tuatte pen makaite genna pen kum 40 pan kum 50 kikal hi ci mawk ahi ve. In a kum 40 le kum 50 kikal Zomi khang mahmah lai maw, khangno. Mikangte bangin pen life begins at 40. Kum 40 a nuntakna kipanpan ci lai maw. Ei Zomite le Kawlgam khawng, vaigam khawng bel, zunkhum sikhum pen kum 40 khawng kipan hi zaw in maw. In a natna pen kum 40 kipan ci in a, ciamnuihna khawng tawh gen zong om sam in ci in a. Ahi zongin i gen nopna pen khanglai mahmah hi. Kum 40 pan kum 50, bang hangin hih zah in kisi hiam? Tua pen research a bawlhuai thu khat hi. In a research a bawlhuai. Bang hang hiam cih leh hih banga om toto leh pen i nuntakna pammaih lua hi. Research bawl ding, tua leh bang dana bawl ding, gentehna bangin a. Hih Zomite kum khanglai taka i sihna a hang bang hang hiam? Natna satna hang maw? Zatui zaha i nek loh hang maw? Tun America bangin leh a tamzaw pen ong nawh gen pian mai ning in maw, tawng thei sam lo. America bang pen a tamzaw pen, insurance zong kinei mai e maw, kinei, a kinei lo hi lo. A hang pen insurance i neih hang pen kipai khin lo. Kipai khin lo zong hi. In a i pai phial zong zatui ong kipia, a hang a zatui pen pongman ne lo. Ahih kei leh a ne phial leng zong pen a nek ding zah sang tawmzaw deuh maw, tamzaw deuh maw cih khawng. Ahih kei leh, a zatui bel ne sam, ahi zongin a nek le dawn dangte le exercise zong bawl lo, kidawm lo cih khawng e. Gentehna bangin a, zunkhum sikhum a nei bang Zomite kitam phadiak cio maw, ei, i an ne buh sih sungah pen a khum tampi a kial khin i pai cia diabetes pen. Tua hi in a, tua diabetes pen a khum om khin in a, en zunkhum a neih ciangin a hih nu, hih Zomi nu, Zomi pa pen. Tua zunkhum nei khin. A hang a nek le dawn pen buh sih zong ne hi den. Tua ciah dang a khum tuamtuam nung kine lai maw tua. Tua i ciangah pen, a tua in a, zatui tampi tak behlap kul. Gen lam zatui i nek phial zong a khum i nek, a khum i nek i dawn i kidop tuan kei leh pen tua a zatui i nekna teng pen tua in ah phiat kik zel ahih cianga pen i zatui nekna tua zahpi a effective lo ci ni. In i gen nopna pen hi taka i etsak nopna bang hiam cih leh research hoih taka bawlhuai, bang hang hi peuhmah hiam Zomite hi zah i sih. I nuntakna a huampi in bel ahih leh Pasian khut sungah om mah. Ahi zongin ah Pasian in pen kum tawm nono ah a si ding pen hong deih het lo ding ahih manin ah ei kikep siam lahna, ei kikep lahna bang om mawk hiam maw taw. I research bawl lehang Zomite kikhansau zaw deuh kha ding hi. Tua pen kidawm thei ding. Ahi hang i kidop theih nading bang cih i theih theih ni ah pen a thu i theih kul e, a thu i kan kul e. Tua pen research mah hi. Tua ahih manin ah hih pen gentehna research i thupitna pen practical taka kong genna hi a, a thu detail in ah technical takin ah pen tampi kigen maw taw. Hi ta law and government cih khawng, tu ta gam, human rights tawh kisai khawng, Kawlgam ah, tu laitak Zogam ah i buainate khawng pen research bawl ding, mun le mual kituhna cihte khawng a kipan bangin ah minam khat le khat kideidan. Gentehna bangin ah minam neu khat in ah, minam neu khat in ah ama i minam pen, ama i identity ci mai ni. Zomi khat in ah Zomi ahihna pen deihtaka pom. Ahi hanga pen a Zomi lo dang khat, ahih kei leh a Zomi mah khat in a dang in zong tua Zomi pen tua zahpi a pom ding kei a, minam identity thupi kei cih khawng. Ama i thupisakna a value pen aman nawl, midangte a khat nawlsak, nawlkhinsak sawm, mete reject, ahih kei leh refuse napi na hi hang, ama hi rights pen a zaza deih cihte khawng. Tua pen, hih pen lungsim pongmante i dan hi lo ci mai ni maw, lungsim pongman ngeinate dan hi lo. I gen nopna pen research hoih takin bawl hi leng tua awareness khawng, education awareness khawng tampi kinei thei ding a. Tu laitak i buaina, i society ah maw taw, in ah tampi i buainate pen bei kha ding hi, tawmtuam ding hi, a bei lian kei lo. In tua economic development, economic and development taw, in a nuai ah sim nawn kei ni tam. So health and well-being te nai gente zong kihel maw. In arts and literature, Zomite music te, Zomite i lamte, gentehna bangin ah Zomite in ah gawtah lam ci-in ah, Mizote in ah bamboo dance ci-in ah, amau media hong hat zaw deuh i ci diam aw. In ah hih gawtah lam i cih pen, bamboo dance pen amau a dan suaksak uh. Ahi hangin ah kei bang nidang in ah ka za ngei khat a pen bang hiam cih leh, hih pen ei Zomite a hi zaw hi ci. A thu a bel Zomi le Mizo zong bel kilamdang lo kei ci ni maw. In ah i phung khat bel a kibang hi ngel in cin. In ah ei a hi, Zomi a kici zaw deuhte a hi ci a ka zakna mai ve, khangham khat i hong genna. Tua pen bang hiam cih leh, nidang in ci, hong genna pen suktuah lam ci. A khuk uh pen kisutuah in ah lam tua khat. Tua ciang ah an sukna sukte maw taw, in tuate zang in ah kilam. Tua ciang ah pumpeng ci bang, pumpeng ci pen gua, khangnote in bel tak kitam thei kon cin ah, gua dan hi, gua sang a nem zaw pen pumpeng kici in ah. In tua pumpeng kizang, tua ciang ah gua kizang. In ah tua gawtah lam, gua pen tat khawm in ah tua kilam, gawtah lam a kici. Tua pen bamboo dance a cih pen i Mizote a hi kei zong ah, Zomite a hi zaw hi ci a research cih zong hi nai kei, hi pah nai kei in ah, khangham a teek mahmah ci ni maw, kum tam mahmah papi khat in ah, putek khat in ah tua hong gen ngei e maw. In tua pen zong a hih theih nading ciang khat om. Bang hiam cih leh amau Japan gal lai khawng a, a nungak a tangvalte uh ahih ciang pen thu thei mahmah e maw. Lai tawh a kop loh hang a pen. Tuate khawng zong research bawl ding kitangsam kha ding hi. Mi a i sak pen ei a khawng na hi khawng zaw ding maw taw. A tawpna pen amau zong amau a ci ve, en zong ei a ci ve. A hang a pen i pen share values, mete share culture, in ah share value, share identity a nei suak e. Zomite i cih pen, i Zomi i gam vengpihte, in ah Chinte zong, ahih kei leh i Mizote zong, maw taw, Thado Kukite zong pen, a taktakin pen we have the share value, share culture, mate, i kizoppih bel om veve. Ei a cia tuam tek a i kaih om sam in, a hang a tawm le a tam maw taw. Mivomte lian, ahih kei leh hi Spanish, Hispanic lamte a sang, ei kinai zaw veve. I value pen pawlkhat i common theih om veve maw, cih bang. Tua khawng i tan research bawl le hang pen, tu le ta i kikhenkhennate, Zomi le Zomi kikhenna khawng tampi tak pen tampi hong phatuam ding a, tua bek tham lo in ah, khangthakte in ah, i ngeina i zia le tawngte hong thei in ah, preserve, mate, in ah kemcing a, tua pen kemcing in ah, bek tham lo kemcia koih bek ding in ah tua pen pungsak ding, mate, in ah pungsak ding, empower, in ah pungsak ding in ah, tua ciang multiply sak ding cih bang. In ah tampi tak hih tawh kisai gen ding leng, tha, bang cia, a lunglut huai mahmah tampi tak gen ding om maw, arts, literature sung a nuai a tampi tak om, poetry, story writing, tua ciang oral tradition, in ah Zomi ci kigelh pen, ZBC hong kipat ciang a Zomi a kipanpan a sa pawlkhat om, tua ciang in ah, Kawlgam ah tua 914 cia tua a minthang mahmah tua cianga Zomi om pana sa om mate. In a taktaka pen Zomi i cih pen tua laite a om ma documentation mate, a om ma peka time immemorial Zomi cia a kiciamtehna laidal lai i neih ma peka a om khin ahih lam pen khangthak tampi in thei nawn lo e maw. In tua i ciah tuate pen lai tawh gelh a kul, i ciapteh a kul, documentation i bawl a kul, interview i bawl a kul, oral history. Ina i tangthute pen a kam tawh hong kigente pen preserve ding. Kumza, tun kumza val a nungta pi le pu tu laitak a dam om lai. Tuate pen a dam lai unah interview bawl ding, oral interview bawl ding, a thu theihte uh mataw a neu lai-a i ngeina i zia le tongte, Zomi vaite zong Japan gal lai-a Zomite i sepzia, Zomite i mapan zia cih khawng, tua French mataw piantite i hun lai-a galdo zia cih khawng tampite a laibu zong om om, a hangin khat le khat a mimal le a mun le a khua le a zat zia dungzui a kibang khin lo dian tua teng kaikhawm thei leng i Zomi tangthu pen kip ding inah, i manphatna pen mi tampi tak inah thupi hong sa ding, i hihna hong kip ding bek tham lo khangthak tampite inah pilna sinte inah hih i ngeina zia le tongte research bawlna tungtawn inah doctorate degree, PhD education mate, doctor of education ahi zong cih bang a tuamtuam doctorate pilna degree pipi dong a ngah lawh theih nading tua lampi khat ahihna tua pen a thak inah tuni zong a kigen nuam hi hang. Tua ciah technology and innovation in tua ciah sociology and community studies, geography and cartography ci a tua minah tampi om suk ci ni maw. In tua a tawpna pen kong bulphuh nop zaw deuh a, hi takah technology and innovation cih tua a tawpna ang gen nuam ing. Ina hih technology pen i theihsa mah bang tu laitak pen IT, information technology ciang bek hi nawn lo inah, tu lai pen artificial intelligence maw, AI hun hi ta, tua pen i theih ciat hi. Ina nidang lai inah, tu laitaka khangno tampi tak pen a nasep ding uh, high school man leng bang sem ding kiam cih pen lunghimawh mahmah, amau major bang la ding tel lo. Ina youth camp khawng i ta leh khangno conference te a kua gen theih thu khat hi. Ina kei ka neu lai inah graphic editor a siam ut, tua ciangah video editor a siam ut, tua ciah ken sin kei sum tampi hun tampi a bei. Ina video editing, tua ciang website development, web development khawng, bang cia mun tampi a sum tampi bei a sin kei, ina network engineering cih khawng a tuamtuam maw, hardware engineering cih khawng, ina software engineering cih khawng kisin kei ve. Ina a hanga pen a taktak a pen tua sum tampi bei a i sin pen tu hun teh pen a kizang thei nawn pha lo hi e. In bang hiam cih leh hih AI, artificial intelligence, Kawlten bel nian yi tuh ci ina, a taktak ina artificial intelligence cih pen a tuh cia fake cih dan maw, tua a sit lo cih lian pen hi tuan sam lo maw, a deihna lian kei bangin hei a Kawlte i zat zong hoihsa tuan keng, mansa khin tuan keng maw, nian yi tuh ci mawk ina artificial intelligence pen. Ina hih set khuak nam khat hi ina, AI mah ci pah lelleng zong ahi thei thu khat hi ina, a dang i neih man maw en, i Zomi literature sungah. In tua hi ina hih tungtawna pen i nuntak nang ang kilamdangsak ding. Ina hih khangthak tampite ina hih AI ong om takteh pen nasep tampi kitan lawh ai ve. Nasep tampi tan lawh. Video editing cih bang pen a sai zong kihong nawn khol lo mai tun teh. Bang hiam cih leh video editing i bawlsak ding, video edit i bawlsak ding teh, kal khat kal nih bang hun sawt. Pen tun ciang pen khangnote a siam, a sin cih kul kei lo, ia nupite khawng a kipan maw tua pitek putek na tawm ci phial mawk ni naupang, ia naungek, naungek bel sam kei na, naupangte a kipan pen lupkawm na tawm a edit kibawl in a phone sung hi ta, a computer na tawm kisam nawn lo. Tua i ciang a mi khempeuh editor hi mang khin. Tua business pen om nawn lo hi ta, video editing cih khawng. Tua i ciang a hih khangthakte na tua leh amau hi, amau career mate, amau pilna sinna a kivak nading bang degree major lak huai hiam cih khawng pen i Zomi khangthakte na tu laitak a AI development le innovation data nisim phial a a khantohna dungzui ina pen i ngaihsut research mah i bawl ong kul hi. Bang hi leh kipsuak ding mate, ai kei leh bang hi leh tua hun tawh kituan kalsuan thei ding. Gentehna bang ina nidang lai ina AI ong khantohna hang ina pen nasep tampi tak kitan lawh, tampi tak bei lawh. Nidang ina lo khawh bek mate, khut tawh lo khawh a om lai ina bang khantohna ong hiam cih leh setmuh lei a thungkai i ci ina hih tractor te tawh lo kho set ong om hi. Lo kho set ong om takteh pawlkhat ina bang gen hiam cih leh, aw, lo kho set om ai leh set ina hih engine te ina, motor lo kho set te ina, tractor te ina lo kho ta ding leh mi nasep tampi tak tan lawh ve maw ci ina pawlkhat bang a dah lawh mahmah om hi. Job loss ding mate, job security om lo hi ci ina a ngaihsun pawlkhat om hi. A hang ina hun ong paito ina a taktak a pen nasep a tan, a kitan lawh nasep pen nisima kuana, tang tha kuana, kuana nasep ong om nawn loh hang hih tractor te tawh ong sep ciang ina mi 100, mi 40, 50 ina kal khat kal nih a a sep ding pen hih tractor motor set khat ina nai khat sung ina a vek ina sem zo hi. Eka khat bang pen minute 10 sung, 15 sung banga zo ziau. Tua i ciah pen mi tampi save, hun tampi save, thatang tampi save, tua a hun a sepna risk mate, danger, a lauhuaina tampi save cih bangin ah, hih khantohna hangin ah, supna tawh a kibat hangin ah, nasep tanlawhna tawh kibat hangin ah, khantohna hangin ah tampi tak kisave in ah a kikhangto. Tua i cian hih AI hong khantoh na tungtawn in ah, ei pen a nungkik ding nawn lo, a paito ding i hih manin ah, tapidawte, a diak dian pastorte, Pasian nasemte in ah hih AI pen dawi hi a ci om, khani ni a ci om, in ah ei tawh kisai lo hi, zathuai lo hi a ci om, a tuamtuam om inteh. A yang kei lian bangin ah pen tua dan ah a khengval lua zong ngaihsut ding hi lo, bang hang hiam cih leh, nidang in ah, computer hong om, computer hong om ma in ah lai sik tawh lai tawh kikhen, tua ma in ah khut tawh kigelh hi. In ah kei bang gamdang ka paikhiat masak lai in ah, tawmkhat zong khangno deuh lai in ah, inn lam lai ka khak ding ciang email, internet ci om nai lo ahih ciang ah khut tawh kigelh in ah, inn a tun nading i laikhak pen kha khat, kha nih bang, khua lam bang a tun te ni a kha khat, a tawm pen kha khat pan kha nih bang hun sawt hi, lai khat, laidal khat. Ahi zongin ah tun ciang pen, tua dan hi lo, hong khangto ahih manin ah, ngak kul lo mu tawh, tu le tu a kimu, ki-en ta lai, kikhak ci zong om nawn mel lo, video tawh kikhawl ziau cih khawng a kipan in ah tampi tak khangto. In tuate hangin ah nasep tampi a bei ding tawh kibang. Ahi zongin ah hih khangthak, Zomi khangthakte in ah a diakdiak in ah gam sung gam puate in ah i maban ding job security, ahih kei leh bang sephuai a, bang zuihhuai a, hih AI khantohna tungtawn ah Zomi ngeina zia le tawh le i laite, i paute, i hanciam ding banah, Zomite hi tu laitak a i buainate, maw tua i buaina tuamtuamte ci ni, in tuate bang solution hong piangsak thei ding hiam, in ah bang huh thei, hong huh thei ding hiam ci-in ah tampi zong le hang hih tungtawn in ah pen hih AI khantohna in ah tampi tak i khan bang ci a, i hamphatna tampi tak om a, ahi zong tua hamphatnate a vekin ah i zat theih ding kitangsam hi. In tua dia pen training, hih department khat sungah pen, hih Zomi Research Institute sungah pen AI department khat kibawl lai a, tua pen bang hiam cih leh Zomi AI Hub kici, Zomi AI Lab zong kici thei maw, Hub hi in ah, tua sungah pen, Zomi AI Hub sungah pen bang bawl, bang teng kibawl ding hiam cih leh training kibawl ding, AI tawh kisai training kibawl ding, in ah tua ciangin ah, lim ahi zong, video ahi zong, lai ahi zong, maw tua research bawl dan mahmah ahi zong cih bang, in ah, content creation and management ahi zong cih bang, pilna siamna pen tua AI base a, AI driven mate, AI tungtawn a sinnate tampi tak tua sub department ci ni, hih Zomi Research Institute a nuai ah khat om in ah, tua sub department sungah AI tawh kisai khantohna, Zomite i khangthak pilna tawh kisai pen sep le bawlna le om ding. In ahi zongin ah hihte khempeuh, hih resource khempeuh pen, a vek a i manage theih nading, ahih kei leh tua i ngah theih nading pen Zomi khempeuh a ding hi. In, tua ciang hih ZPCC panin ah, i zakna a bat a le pen amau, ZNV ci-in ah, Zomi National Volunteer Corps ci-in ah tua om in ah, tua member a lutten pen tua den a i gen ahi, benefit tampi ci min ci ni maw. In tua tampi tak pen ngah theih nading, tua AI tawh kisai hamphatna, pilna siamna te pen ngah theih nading sum piak bek kul lo a cih khawng, training ahi zongin ah bawlsakna ci mai ni maw, technology siamna tuamtuamte pen tua ZNV Corps ah member a lutte in ah tua ngah thei ding cih danin zong kiza hi. Bek tham lo in ah, bang ci a process ahi lai ci ni maw. In ah finalize ahi nai lo, i zak bang, ka zak khat bang hiam cih leh tua ZNV Corps, ZNV Corps in ah, ZPCC in ah gamdang a omte, gamsung gampua omte tua membership a lakna, tua tungtawn pan a, tua pen dollar kha khat in ah 200 hi a, tua a lutte in ah, tua member a lutte in ah benefit pen tampi tak gelh in ah gelna nei uh cih tua pen kimu thei. In ah a sawt lo zong website ah tun zong om thei, om khin kha inteh maw, zpcc.net sungah en leng na om khin kha ngel in ci-in ah. Tuate lakah thupi ka sak mahmah khat pen bang hiam cih leh, tua Zogam ah hong ciah, a ciah khawng omte, ahih kei leh Zogam a om innkuanpihte ahi phial zong, Zogam a omte a ding ahi phial zong pen, hih ZNV Corps member bang ahih leh pen Zogam galkapte in ah theihneihna khat mate, hih member hi maw hi lo, tua theihneihna om a leh tua kitheihneihna khat, kepbitna maw, ahih kei leh kepbitna i cihte security laksakna maw, ahih kei leh a kilawm lo maw, tua gamtat kampau luhekna khawng a kidop zawk deuhna maw ci zong, a tuamtuam ci ni, thusia lasia om loh nadingin ah tua ZNV te pen member nambat kipia, tua member nambat pen tulaitak gelna, makaite gelna bang om hiam cih khat a tawpna kong hop sawn nop a pen tua ZNV Corps member a lutte in nambat tawh pen hih mobile phone te ah, smartphone te ah maw, app ahi zong, bang hiam, iOS ahi zong, hih Apple te ahi zong, Android te ahi zong in ah tua pen membership card, digital membership card kibawl ding in ah, tua digital membership card pen ki-scan ziau thei ding. A tel nop ding in ah vanleng i tuan teh, gamdang vanleng, international flight khawng i tuan teh, boarding pass ci-in ah, digital boarding pass pen i phone te khawng ah, smartphone tawh en in ah, tua pass, bang ci a, passbook i ci a, in tua sung hong om in ah tua pen hong puang to maw taw, message hong khak nop zong tua pan ah hong suak to, in tua ciang ah tua scan ziau leng ah, i vek a information teng kithei ziau cih khawng, in tua dan a verify ziau theih cih khawng a, tua dan a technology high tech ci mai ni maw, a sang zaw deuh khat in ah tua ZNV core member te zong pen tua dan in ah tampi tak benefit tampi ci ni, tampi tak om in ah tuate pen bawl ding cih zong za ka hih man in ah kei bang in ah lawphuai sa ing. Tua hi in ah, a tawpna i gen zong tampi om in zong sawt khin ta in ah hih Lai Siangtho khat hong sim nuam ing. In ah hih khangthak pilna a diakdiak AI, artificial intelligence pilna bangzah tak in ah sang mah ta leh Pasian pen sang pen den hi. Pasian pen a tawntung in ama khutsuana khempeuh om lai den hi. Tua i mangngilh loh ding thupi. Isaiah lian 55:8na pan ah 9na sungah bang hang hiam cih leh keima ngaihsutnate nomau ngaihsutna bang hi lo a, ka paiziate nomau paizia bang hi lo hi, Topa in ci hi. Vantungte pen leitung sangin ah a san zawk mah bangin ah keima paiziate nomau paizia sangin ah sang zaw a, ka ngaihsutnate nomau ngaihsutna sangin ah sang zaw hi, ci-in ah Pasian in gen hi. Isaiah lian, Isaiah maw, 55:8na pan 9na sungah. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah hih bangci a, hih AI te bangzah takin khang mah ta se leh maw, Pasian pen, Pasian kantan zo kuamah om ngei lo hi. Hih pilnate in Pasian pen dom zo lo ding hi. In ah tua hi in ah thuzaksakna khat, kei a ding a ka hun tawpna thuzaksakna khat bang bawl nuam lai ka hiam cih leh, makaite in ah Muvanlai Project ci-in ah tua hong bawl uh hi. Tua Muvanlai in ah Zomi le Zogam maw taw, Zogam galkapte zong in ah tua tampi tak kepbitna ahi zong in ah, dalna le dona ahi zong in ah hong bawlsak ding. In ah tu in ah AI hun maw taw, AI hun i cih mah bangin ah a mite nuntakna tampi tak suplawh khin ta ahih manin ah tua i suplawhnate nuntakna pen khat, one life lost is too much already maw. Mihing nuntakna khat a kisia, hong paisan pen supna lian lua khin ta ahih manin ah a tawm zawk theih nading, a om nawn loh nadingin ah Muvanlai Project ci-in ah hong bawl uh a, tua Muvanlai Project pen online pan zong kipia thei ci-in ah gen uh hi. Tua online panin ah pen zpcc.net ah hih website ah i pai ciangin ah, hih zong a kimu thei ding om maw, donate cih mek zong, ahih kei leh hih a nuai khat ah a kiclick maw, hih takah Muvanlai Project cih mek leng a website tung pan zong om a, hih tung pan a pen kipia thei gige den ding maw. In ah i Muvanlai cih hih dan hih tuak in ah, tua hi in ah hih takah pawlkhat in zong na pia khin maw. In ah hih takah i piak nop pen a nambat gelh ding ziau. In ah gentehna bangin ah 50 ci pong ding. In tua hih takah om in ah ciah donate mek lehang, piak nading maw. In ah information hong suak ding hi. In ah tua hih piak nading information te ah pen, hih pen bang hiam cih leh SSL ci-in ah, Secure Socket Layer ci-in ah, SSL maw. Bante i a zat, bante i a zat security mah a kizang ahih manin ah, technology security a kizang ahih manin ah, hih ban pen sum, hih panin ah sum i piakte pen admin ten zong thei thei tuan lo maw. In ah ban, amah in na ban na credit ahi zong, credit card tawh zong kipia thei, debit card tuamtuam zong kipia thei a. Tua hih takah nam nih om in ah Stripe cih platform, tu laitak in a kitamzat penpen khat ahi leitung bup ah maw, stripe.com, tua platform a kizang hi. In ah tua pen donation pia ding, i min a kidawk a zong kingah, a kidawk lo zong kingah, i deih nop ta, i neih nop teng tua ciah donate mek lehang ci ni, donate mek lehang ah automatic in ah receipt pen hong kikhak pah ding in ah, hih sungah zong automatic a na suak ding ahi ve. Hih a website sungah automatic a maw, hihte bang pen website bawlte i suahsak hi lo, automatic a hong suak. Tua ciah donate a omte khempeuh amau suak, a yang amau donate a bawlte khempeuh amau login ID le password om in ah, tua tawh login le a detail information amau a mah ei le a kimu thei maw, a detail a pen. Tuni pen a first name cih khawng bek a hong suak maw, a full name a hong suak lo. Tua pen privacy hang hi in ah, privacy ding ah i kepbitsakna hi in ah, a piakkhiatnate maw. A yang i min a suak lo ding zong kipia thei. A yang a min suak lo a i piak man a sum a bei hi lo. A sungah, a record sungah automatic in ah maw, database sungah pen ei i min om veve. A yang mipi lakah suak khia lo cih bek hi. Tua ahih manin ah hih Muvanlai Project a ding zong online pan zong kipia thei ta. In ah safe hi, muanhuai hi. In ah hih pen tua stripe.com ci-in ah tua leitung bup ah tu laitak kitamzat pen khat hi, online transaction maw, bank nam khat suak ve. In tua a kizang in ah a kibawl ahih manin ah mipi in ah i omna ciat panin ah credit card le bank card zong kipia thei hi ci-in ah thu hoih, thu manpha hong gen nuam ing. In hong sau pian in eh, hong theisiam un la, Topa in ah Zomi le Zogam a dingin ah thupha hong piaksak hen. Bek tham lo na den a i gen mah bangin ah i zahtak makaite thupi sa ing. Ka mai-ate zong, den ciang pai lai dite zong in ah zahtakna thupi, zahtak piakna, ka zahtakna maw taw, in ah khang sa ing. Bang hang hiam cih leh picing mahmah zong sa ing. Khat veve ciangin ah, minam makaih i cih pen, sep i cih pen, bawlung et maw tawh tuk peng, bawlung kimawl i et tawh kibang in ah, bangzah takin international a siam mah taleh, amau pen kihawm thaw veve, TV pan i et cianga, a yang ei va sui leng la a kisui thei peuhmah lo. Tua dan om thei, makaih zia i cih pen. Tua ciangin ah makaih zia khat ah a tawpna ka gen nop lai-ah pen, research a kibawl ciangin ah hih leadership tawh kisai bang dan a na gen uh hiam cih leh, makai dangte a zahtak siam mite in ci maw, a makaih uh ciangin ah amau zong kizahtak bek hi ci. In ah, gentehna in ah kei makai hi ding, kei makai ka hih ciangin ah makai dangte ka gen siatsiat a, makai dangte ka zahtak kei leh mipite in zong kei zahtak tuan lo hi ci ve. In tua pen tu laitakin ah makai ding dinmun ah a kalsuante, a makai sawmsawmte, makai ding a kipan tungte zong ci ni. In ah Zomi le Zogam a ding ah, ahih kei leh a makaisate zong in ah i lungngaih ding ah bang hiam cih leh, hih research te i muhkhiatna pen man in ah diksa ing. In ah makai khat in ah midang makaite a gensiat a, a thusim kei leh pen amau zong mipi in, mipi kuamah in thusim tuan lo hi ci maw. In tua pen ngaih, tua pen theihhuai sa ing. Nupa kitot tawh kibang. Nupa pen kuaman, kuaman lo ci hi lo. I tate in ah nu le pa, zi le pasal maw tawh i kitot, i kisel ciangin ah i tate in a kuaman, a kuaman lo ci lo. A nih a hong muhna uh kiam lian e maw. Hong zahtakna uh kiam lian. A nih a a sum. Everyone lose it. Tua ciang Satan pen a winner hi den kei. Zomi nupa sungah i kitotte pen a gualzo pen kua hiam cih leh Satan a gualzo. A gualzo dang om lo. Tua mah bangin ah, minam sung Zomi sungah zong pen i kilem loh ciangin ah, i kisiat ciangin ah a gualzo pen Satan hi lel. Bang hiam cih leh a zozo, a lelzo ci om tuan lo. Amah khat in a zawh leh a den ciang paito kik in, khat paito kik in, khat a gensiat leh, a gen hong paito to, ya, hong paito to, gitlohna pen leitung bei dawh bei lo ding. Gitlohna pen om toto ding. Tua ciang gilo kei ziau leng, mi nawngkaisak kei leng lem ziau hi. Tua manin ah dik sawm ni, Zomite kipawl sawm ni, itna lakkhia ni. In ah AIA khantohna dungzui in ah Topa in ah Zomite khantohna hong pia hen la, ahi zongin ah AI pen Pasian mun lasak lo ding hi hang. AI pen Pasian nuai ah hi den kei a, AI pen en a bia ding hi lo a, AI pen ei hi deih bangbang ah i sawl ding, i sila ding, i nasem ding maw tawh, ei hong huh ding bek hi lel hi, tool hi lel hi. In ah AI tungtawn leh lungsim leh nuntakna leh lametna kisasak lo ding bek a, ahi zongin ah hihte pen zangsiam leng pen tampi tak phattuamna, Zomi khangthakte ahi zongin ah a kuamah pen phattuamna tampi tak pia ding hi ci-in ah, hanthotna leh hopsawnna tampi hi zen in ah hong theisiam la, tua teng ci-in lungdam hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen aw le.